Netum ke kachiru angse lo neng nangchingtung. Nepei ta kachiru lo neng. Anchot thekvangve jun thekvangve pin lo neng. Lasi nahok le do tame vang oi neng. Nelitum aphan nangchephai alamthe ke lapu helo je. Kedamtang tarik 18 arni neli hem asor dak pen chobong he chengchekche dak pen dam-ikjuilo. Lasi kadokave all Karbi Anglong arat atum aphanta neli choningri-iklo, neli hem asor aphan madu le theklong pusitame dak neli hem arbung arphek nangpacheleji aphansi neli ahin pen choningri-iklo. Neli ning thepon-iklo. Lapen KSA atum aphan, lapen Women Justice atum aphan, lahai atum aphan penpen nangrapdunpo, nangripidunpo pusi neli ning theparpiklo. Nangli hem asor amen koson ne? Neli hem asor amen ke Jacinta Rongpharpi. Nangli men ke? Neli men ke Biju Lekthe. Nangtum osomar bang an bang do? Osomar banghini. Akleng abang ke Hunmili Lekthepi. Akebi amen ke Sarbangli Lekthe. Nanglitum arta ko-an bang do? Akleng abang ke ningkan 18 lo. Akebi abang ke ningkan 14 lo. Kalang di. Tangte nanglitum la dak pen hem pen damjui pen nanglitum puriar hoi pen sitame nanglitum chikhobor longlo ma? Oh, nelitum puriar anta sa phona phoni lo, chikhobor lo, nelitum aphan non anta nahok ta sang damde pu lo si chelong ronglo. Mane nahok ta khobor kuri laplo, longledetlo. Nanglitum inutbak aphan information kepi ason do-iklo ma? Oh, nelitum pi-iklo dak Dolamara thana. Atum aphan information nelitum FIR atum chipi damlo. Lapen dak nelitum Karbi Anglong Women Justice atum aphanta nelitum choningrilo. Lapen KSA atum aphanta nelitum choningrilo je nanglitum laso neli hem asor aphan theklong abang aling sitame nangrapdun tha lapen Women Justice atum aphanta nang ne choningriji abang ke lalo. Neliphan nangrapdun tha, la non ne tip tip pen abang ke ako nangrapdunpo pusi neli alanglitum aphanta choningrilo. Ako KSA atum aphanta thekthe lasonlo. Tangte ante nangli la, nangli hem asor aphan pilon te non ladak message pale kangtung ke? Neli hem asor aphan message pale kangtung ke je hem vang-o, nahok le do sitame dak hem chevang-o, osomar banghini do. Aning chereng lo nema, osomar manghu pronglo, lasi nahok le do sitame nangvang-o pulo. Aning solo, lasi dak alangtum chobong chengchek avepin pensi nening ta damjuilo, konat tong done, nat tong damne, puriar don rap anta chiri laplo, chikhobor laplo, long athai avedetlo. Lasi anke non ke puriar hem isi don rap atum ta manghu prong asonsi dolo. Lasi kachiningri thuji ke KSA atum aphan ta nangripidun tha, lapen Women Justice atum aphan nangripidun tha pusi nelitum nangchiningrilo, lapen nangripidunpo pusi nelitum ta ning kethelo. Lapen nelitum la nelipei nelipo sitame manghu prong asonsi dolo. Hem akesar ta keso. Nelipei ta keso, hem ta langpi abang ave. Nening an avelo. Anke nelining abangsi avedet pute hem ta lanapi abang avelo, ha osomar banghini do. Kachiru loklok pensi kedolo. Hala arloso akleng abang ta non college dun long ta hadak ta keso. Lasi ning nang nahok le do sitame, hem chevang-ot, nangpu abang avelo, nangtheng abang avelo, nangphansi don rap atum ta nangkiri chonpro lo ning. Nang ijinso pen nangvang tha. Ne hala Hunmili pen Sarpangri aphan nangchijinso tha. Nang bihek pen kelana chepaduk keng pen nangpisi dolang ma ning. Ako ne-ik aphan jinso tha. Ako nang nepo nepei aphan ta jinso tha ning. Nangle langle. Klempi abang ave, dampi abang ave pute, masi klempi abang dolang ma ning. Netum ke lapu kaike tame nangphansi netum ke kachiru angse lo ning nangchingtung. Nepei ta kachiru lo ning. Anchot thekvangve jun thekvangve pin lo ning. Lasi nahok le do tame vang oi ning.